Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Эм академиын целевой амалэн дышетскыны выль сямен кутозы. Табере егит ӧнерчи ужан интызэ дышетсконзэ йылпумъяса гинэ тодоз. Куинь гуртъёсысь куашкан калэ вуэм клубъёсты воштоз одӥг вылез. Алнаш ёросысь Улын Сырьезь гуртын лулчеберетъя юрт пукто. Гуртэзлэсь вашкалазэ возьматэ Балезино ёросысь Люк черкогуртысь Алексей Волков. Юртъёслэсь макетъёссэс лэсьтэ. Ижкарысь Киров паркысь фан-зонаын туннэысен трос адямилы люкаськыны лэземын ӧвӧл. Футбол матчъёсты уз возьматэ, собере егитъёслэн но нуналзылы бадӟым шулдыръяськонъёстэк ортчоз. Таӵе воштонъёс пыртэмын коронавирусъя лыдпусъёс выльысь йылыны кутскемен. Со сярысь ивортӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Берло уй-нунал ӵоже гинэ ковид-19 висён 75 адямиослэн шараяськиз. Ӵошатоно ке, кылем арняе гинэ нуналаз 50-лэсь ичи вал. Черламъёс пӧлын трос ужась адямиос. Вакцинация та дыре мылкыд карисьёс пӧлын мынэ. Одно пуктыны ум косӥське, шуиз Александр Бречалов. Котькуд адями ачиз сюлмаськыны кулэ тазалыкез сярысь. Эмчиос азьын ужпум — 700 сюрс адямилы прививка пуктыны. Туннэ нуналлы 160 сюрс улосчиосмы вакцина лэзизы ини. Прививка пуктыны вань луонлыкъёс кылдытэмын, со понна 108 точкаос, интыысь интые ветлӥсь 30 пунктъёс но уй-нунал ӵоже ужась кык интыос усьтэмын. Туэ арысен целевой амалэн эм академиын дышетскыны пыронлэн радлыкез воштӥськиз. Табере студент ужан интызэ дышетсконзэ йылпумъяса гинэ тодоз. Кыӵе эмъюртын тыршоз, тазалыкез утёнъя элькун министерство быръёз. Нош ыстозы отчы, кытын уг тырмо эмчиос. Целевой программая дышетскисьёс тазалыкез утёнъя министерстволэсь арлы быдэ 5 сюрс манет басьтозы. Ординатураын дышетскисьёс — 8 сюрс. Нош академиез йылпумъяса министерствоен ӵектэм эм учреждениын 3 ар ужано луозы. Пумитъяськизы ке, коньдонэз берыктоно луозы. Туэ Ижкарысь эм академиын бюджет интыос но йылэтэмын. Большая часть из этих мест, конечно же, целевые. 339 мест из 485 отданы под целевые места. Из них львиная доля приходится для целевых мест, рассчитанных на Министерство здравоохранения Удмуртской Республики. Так, по программам специалитета 205 бюджетных мест — это целевые места для Удмуртской Республики. Эмчиос туннэ нуналлы шаерамы уг тырмо. Тужгес но выль чер вӧлмемен эмъюртъёсын уж йылэмын, верало эмчиос. Та дыре элькунамы 600 вакансиос усьтэмын. Туннэысен нош ик тэльёсы пыраны уг яра. Куазь пӧсь улэмен 20 ёросъёсын сыӵе уратонъёс пуктэмын. Озьы бере, губияны, узыяны, тэле ветлыны лэземын ӧвӧл 14-тӥ пӧсьтолэзёзь. Со дыр ӵоже ик отын нокыӵе ужрадъёс ортчытъяны уг яра. Пуктэтэз чакламез эскерон понна нюлэсъёсын рейдъёс мынозы. Сое санэ басьтӥсьтэмъёслы 5 сюрс манетозь тыриськон пуктыны быгатозы. Шуръёс но тыметъёс котыръёсын анай-атайёстэк ветлӥсь пиналъёсты спасательёс нимысьтыз чаклалозы. Сыӵеосты адӟизы ке, ярдуръёсысь поттозы. Пӧсь куазен адямиос уката ик нылпиос пыласькон интыос доры кыстӥсько, котькуд нунал выён учыръёс сярысь спасательёс доры иворъёс вуо. Жаляса верано, та дырлы пыласьконъя 11 мурт улонысь кошкиз ини, соос пӧлысь куинез нылпиос. Туннэ элькунамы сизьым пляжъёс усьтэмын. Но Роспотребнадзорлэн эскеронъёсызъя, ву огаз но СанПиН куронъёслы уг тупа. Но куазь уг юзматӥськы на, Удмуртиын инвожо пумозь пӧсь возиськоз шуыса чаклало элькунысь гидрометцентрын. Озьы элькунамы температура сэплэсь 5-6 градуслы вылӥын улоз. Нуназе омыр 33 градусозь ӟырдалоз, уйёсы 20 градус котырын луоз. Куд-ог интыосын ӧжытак зорылоз, гудыръялоз, гудыръяку тӧл кужмояллялоз. Куазез эскерисьёслэн нырысь валысь чакламзыя, туэ быдэс гужем пӧсь луыны быгатоз. Ватсалом на, пӧсь нуналъёсы эмчиос югыт буёло но инкуазь материаллэсь, басмаослэсь дӥсь нуллыны косо. Со сяна, нуналаз 2 литр ву морс, лимонэн, зын турынэн но ву юны ӵекто. Нош кофелэсь, газлэн вулэсь но курыт юонъёслэсь возиськыны куро. Лудорвай музей-заповедникын «Агропро» улосвыл куспо фестиваль туннэ ужзэ азьланьтӥз. Тодады вайто, ужрад улсын пудоен, техникаен, фермеръёслэн вузъёсынызы тодматӥзы шаерамы Москваысь, Ярославль, Воронеж, Киров улосвылъёсысь, Пермь шаерысь но Татарстанысь делегациос вуылӥзы. Агрофестивальын тунсыко площадка луиз пудоез возьматон. Отын возьматэмын вал племенной возёсъёсысь 106 ветылъёс но скалъёс. Асьме пудоез дунъяз калыккуспо судья, Венгриысь Тамаш Шебёк. Со вераз, элькунлэн пудо вордон удысэз азинтыны бадӟымесь луонлыкъёсыз вань. Фестивальын чемпионка луиз Вавож ёросысь «Колос» возёсысь Мазурка нимо скал. Берлозэ со 10 000 килограмм пала йӧл сётӥз. Куинь гуртъёсысь куашкан калэ вуэм клубъёсты воштоз одӥг вылез. Алнаш ёросысь Улын Сырьезь гуртын кема возьмам лулчеберетъя юрт ӝутыны кутскизы. Ужъёс «Культура» йӧскалык ӵектосъя мыно. Вераны кулэ, туэ берло аръёсы сямен ик элькунамы бадӟым воштӥськонъёс чакламын лулчеберет удысын. Оглом тупатъяны но выль пуктыны чакламын 29 клубъёсты. Тани пыжамы тэтчаськом ке, тани репетировать карыкумы, милям ещё тани пыжъёс туж эзъясько, эктыны но луэ. Сыӵе укноосмы октыны ик ум дӥсьтӥське ни ми, потому что октӥд ке, весь ваньмыз куашкалоз. Ум дӥсьтӥське, залмы ворсамын, сценамы ӧвӧл, вот тани весь ваньмыз ни та сценамы. Алнаш ёросысь Улын Сырьезь гурт клубысь хормейстерлэн Светлана Ивановалэн кылъёсыз борды трос ватсаны луэ на. Куашкась вӧлдэт, ог 5 ар талэсь азьло ворсам учкон зал, эгырен ужась котельной, пӧртӥсь фундамент. Сырьезьысь клуб 1960-тӥ аръёсы колхозэн ӝутэмын. Рос-прос выльдон ужъёслы коньдон ноку но ӧз висъяськылы. Аварийной со ворсамын ваньмыз. Но та пыронзэ пичи гинэ ремонтировать карим, отопленизэ воштӥм, воксё авария медаз лу шуыса, чакласьса, ремонт лэсьтыса, пока пичияк инты вань. Сырьезьысь клубез кышкытлык шоры учкытэк ворсаны уг дырто. Со быдэс муниципал кылдытэтлы одӥг кылемын. Мукет кык гуртъёсын клубъёс куашкан калэ вуэменызы ворсамын ни. Туннэ куинь но? Куинь но ӝуно татчы лыктозы, сэре пукон корка но ӝук син. Нош татын юртсэс коллективъёссылы луыса но возёны тыршо. «Азвесь гырлы» калык фольклор ансамбльысь кышноос, калык куспо, Россия но улос конкурсъёсын вормисьёс магазинэ потон висказы гинэ но клубе пырыны тыршо. Калыклэн всё равно кытчы ке но люкаськемез потэ. Тани милям калык ансамбльмы вань, кырӟанмы-эктэммы потэ. А сценамы вал дыръя ку со ум валаське вал, а сцена ӧвӧл но, воксё паймемын. Шугъяськонъёсты чиданы ар пумозь кылиз на. Ӵапак та дырозь лэсьтӥськисьёс вуттыны кулэ выль клубез. Шораз ик пуктӥське, именно умой луоз дыр Сырьезьлы, Ӧркагуртлы но, Писейгуртлы но. Ваньмыз отчы люкаськозы. И соиз умой, что со клуб дорын луозы школа и садик. Соосыз поттыны луоз, а ми воксё палэнын ук. Выль клуб 200 адямилы чакламын. Вераны кулэ, туэ элькунамы берло кӧня ке аръёсы сямен ик лулчеберет удысын бадӟым ужъёс мынозы. Оглом выльдыны но выль пуктыны чакламын 29 клубъёсты. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Элькунамы туэ Быдӟым Отыкай ожлэн кутскем дырысеныз 80 ар тырмонэзлы пӧртэм пумо ужрадъёс чакламын. Соос пӧлын асьме ожгарчиослэн вормонъёссылы сӥзем пумиськонъёс, тодматонъёс. Вераны кулэ, война кутскем нуналысен арня куспын гинэ шаерысьтымы 3000 пала улосчиосмы фронтэ кошкизы. Удмуртиысь солдатъёсмы сярысь историе берло 16 ар ӵоже гожъяськись Николай Кузнецов нимысьтыз бичетъёсты люка. Берпуметӥ ужъёссы пӧлын «Дауръёслы улэпесь удмуртъёс» книгаез. Солэн бамъёсаз шаерысьтымы удмурт ожгарчиос сярысь ивортонъёс, очеркъёс, тодэ ваёнъёс гожтэмын. Финн-угор калыкъёс пӧлын та нырысетӥез таӵе бичет, пусъе ачиз гожъяськись. Книгае 1300 удмурт ожгарчиос пыртэмын, 1200 пала соослэн туспуктэмъёссы. Туж капчи табере со ожгарчиосты шедьтыны, кин нырысетӥ ожъёсын вал, кин мукет ожъёсын, кин быриз, быремъёс ӧжытгес татчы пыртэмын, кин маке но орденъёсын пусъемын. Соин ик котькуд школалы та информационной база инъет сётэмын ортчытъяны тодэ ваён вераськонъёс, асьме геройёсмы сярысь вераськонъёс. Каръёсы ветлытэк, ас доразы кинофильмъёс учкыны быгатозы табере Грах но Якшур-Бӧдья ёросъёсын улӥсьёс. Кинозалъёс усьтонъя вожвылъяськонын отысь лулчеберетъя ёрос центръёс вормисьёс радын. Конкурс «Культура» йӧскалык ӵектос улсын мынӥз. Вожвылъяськонэ 52 улосъёс пыриськизы. Грах но Якшур-Бӧдья лулчеберетъя ёрос центръёсын кинозал усьтыны быдэн 5 миллион манет уксё вуоз. Солы кино возьматон, куарая тӥрлык басьтозы, выль пуконъёс басьтозы. Тодады вайто, элькунамы программае 2015-тӥ арысен пыриське. Нырысетӥез кинозал Эграын усьтэмын вал. Туннэ 10 каръёсын но ёросъёсын кино возьматъяло ини. Удмуртиысь лулчеберетъя куать объектъёс Россиысь культурая но туризмъя тужгес усто 1000 брендъёс пӧлы шедизы. Конкурсын сям-йылолъёсты, ужрадъёсты, сиён-юонъёсты, кластеръёсты шараязы. Вормисьёс пӧлын Карамас-Пельга гурт, Сарапул кар, отысь ик Башенинлэн дачаез, озьы ик Лопшо Педунь но Тол Бабай. Нош гастрономия категориын варсь юонэнызы Шаркан ёросысь быгиос висъяськизы. Варсьлы саклык висъяськоз вуоно «Быг-быг» фестивальын но. Тодады вайтом, быгиос куноосты 3-тӥ пӧсьтолэзе пумиталозы пӧраськонъя конкурсъёсын, мастер-классъёсын, шудон ӵошатсконъёсын ӵош варсьлы нимысьтыз сӥзем площадка но радъяськоз. Туэ «Быг-быг» фестиваль пушкын луоз на ай фестиваль варся, варсьлы сӥзем фестиваль. Но ваньмызлы мед окмоз шуыса, варсез трос пӧзьтыны кулэ. Соин ик барон Гавр гинэ, огназ гинэ пӧзьтыны уг выры, быдэс гуртэн пӧзьтӥськомы варсь туэ. Ваньмыз гуръёссэс эсто, варсь пӧзьто, кин быгатэ но, вылез дышетскисьёсыз но вань. Ваньмызлы варсь оскалтыны мед шедёз шуыса. Уйпал удмуртлэн азбарез, волостной правленилэн юртэз, кулаке пыртэм муртлэн юртъерез. Зэмос кадь но трос поллы пичи карыса макетъёс лэсьтэ Балезино ёросысь Люк черкогуртысь Алексей Волков. Сыӵе ужъёс быдэстыны кутскиз со ог куинь ар талэсь азьло. Мар пӧрмем, пыр-почгес Светлана Добрякова. Татын возьматэмын деревняысь усадьба, кыӵе вал валлё, коркаос, таиз корка. Между прочим, вераме потэ сое, что та коркан мон вордскемын. Алексей Волковлэн вордӥськем коркаезлэн вылыныз гинэ ум тодматскиське, пыриськом пушказ но. Туж визьмо малпамез кибашлылэн. Двухуровневой шуо. Видимо, валлён тоже валалля маке. Татын раз пыраллязы кухонная сторона. Парез трос потэ. А таосыз уже комнатаз. Озьы выл но пуштусыныз рос-прос тодматскыны луэ юртъер котырысь кеносэн, мунчоен, гидэн. Но уж йылпумъямын ӧвӧл ай, кенерано, капка пуктоно. Сэре возьматэме потэ на, валлё деревняын вал почти, ну, так, на два-три хозяйства обязательно колодец вал. Кыӵе вал, сое тоже татчы пуктоно. Тӥни ась тӥни, пумен лэсьтыса, маке но выльысь лыктэ йыре лэсьтоно, лэсьтоно, лэсьтоно. Тол ӝытъёс кузесь, шуэ Балезино ёросысь Люк черкогуртысь кибашлы. Тазьы со куинетӥ арзэ вӧлӥське. Но номыр каремлэсь шуыса уж уз пӧрмы, мылкыд кулэ ватса. Нырысь ик со, вообще-то, объектъёсы мынэ, ӵош ми мынӥськом, мертаськом чисто со объектъёсты, собере масштабъя лэсьтэ со чертёж. Со чертёжъя со ужа ни. Куръёс лэсьтэ, и мукет материал басьтэ. Быдӟалая юртъёс зэмосэзлэсь 50 поллы пичиесь. Соосты Алексей Александрович ачиз тодэмъя, адӟемъя пӧрмытэ. Та юрт Люкын волостной правление шуыса 1880-тӥ арын пуктэмын вылэм. Собере сое школа каризы. Кибашлы дышетскиз отын. Нош таиз гуртысьтызы узыр муртлэн юртъерез. Кузёзэ кулак карыса ваньзэ вузаллям. Изба жилая 150 рублей, амбар. Вот амбар, вот там, говорит, где-то стоял. 90 рублей. Озьы кулаклэн юртъерез огъя 260 манет тыр вузамын гуртын улӥсьлы ик. Со сярысь вера 1330-тӥ арын гожтэм ужкагаз. Архивын бугыръяськонэз кулэ каре Алексей Александровичлэн мукетыз малпанэз. Туж потэ гуртысьтызы вашкала черкез лэсьтэмез. Желательно вал лэсьтыны валлёзэ, кыӵе вал Богоявленская церковь. Но кытысь документ уг шедьты, кӧня муртлы обратиться кариське ни, архивысь но уг шедьты малы ке. Таӵе узырлык музейёслы тунсыко луысал, но кибашлылэн нокытчы сётэмез уг поты. Тунсыкъяськись адямиос тодыса асьсэос доразы лыкто, нош со пумиськон, вераськон, шуэ Люкысь кибашлы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом вордӥськонэ. Ӟеч луэ.